Nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg txhua txhua tus os. Hnub no ces kuv rov qab mus tsev na, rov qab los mus tsev. Los txog tim roob no ces los nyob no thaij Hmoob laj cawv, Hmoob siv npaj cov liaj ne. Hmoob siv npaj mas thaum ntej lub roob tim no tsis tau muaj liaj na, tab sis nim no mas lawv muab qheb los liaj tag lub roob no na. Lub roob no, ib roob no xoom nkaus nrad hav. Nim no mas Hmoob ua los liaj ntau tiag li lauj. Hnub no ces kuv thauj kuv ob tug me nyuam thiab. Kuv thauj kuv tus nus tus hab. Peb cov niam tub ces lub tsheb ntawm no na. Thov txim os, kuv lub xov tooj pheej pheej yig xwb, ces nws laim laim na. Kuv tsis thov zoo ces kuv cia hais lo lus tib tug niag zoo no na. Lub hnab no thiab, lub no thiab ces ho yog ua rau peb cov niam tub ces ho peb tug me nyuam no thiab kuv thiab ces txi tiag tiag li na. Tsis thov zoo nyob li lam xwb. Hmoob laij los ib co liaj rau ntawm no, tsis tau los dej coj los haiv. Yog tshuav ib co nyob rau hauv hav na, tsis tau laij thiab. Hmoob tej teb chaws no ua tau zoo qos ntsev. Tim tej no tej niag roob zuab xiab no puav leej yog txiv twj yib ne, puav leej yog txiv twj yib ces Hmoob los cov txiv twj yib no dej. Peb tej no ces Hmoob ua qos rau puag pem cov huab ntsaum ntsaum no, ces Hmoob tso hlua tim pem los xwb na. Pem tej no los puav leej txiv twj yib, tab sis zoo nkaus li hais tias tsaib no muaj muaj kab mob ces Suav tsis yuav, Nyab Laj tsis yuav no yom. Ces cia xyoo no seb Nyab Laj puas yuav na. Peb yuav mus tsev ua ke os. Nej ho raws raws peb mus thiab seb peb mus txog tsev li cas mam li